Juju bekkunore Jumsorok Times-o toppettun. Icche ekkan Sibpura hebar ba dugor hobor janoni dibatte jangor bab-bei ma-bon lok. Bharodor bugot Mizoramor Silcharittun Sobika Changmar 5 bojoror adoror jibu digol hoyek bojor jabot tar sokkut ekkan rog dega jai, hintu abilej hebar. Indi tara gorot binni bhat hele bille bhat hingiri hebak, songsar hingiri solibo, hingiri jebo, sei side guri pan. Jere rokkan lare lare guri batte thai. Sei jere tenga poije hamine Mizoramor pirille salot nejan Elisa Changmare sigitse guribatte. Doctoror report-e cancer hoi dun. Pore sei pirille salottun Mizoramor cancer pirille salot porong pade dun. Ikkunu Mizoram cancer pirille salot sigitse soler. Ar tenga poijer obabor harone sigitse guri no patton. Ikkini Sobika Changmar jibu Elisa Changmare sigitse guribar tengar rod nei ar. Ikkunu tenga poije onotonor harone sokku operation guribatte bego idu bolabol sadon. Judi bolabol dibar sele bekkune ei account numberot bolabol di pariba. Account number bo olode 25010021911. Bank, Mizoram Reserve Bank, West Phaileng Branch. IFSC code SBIN0RRMIGB. Google Pay number bo olode 8131884784. Account holder-o nangan olode Binoy Kumar Chakma. Bureau Report, Jumsorok Times. Duccheye, ducchene ga oye ami hobor no pei. Te doctor hanat nejeye, hoyek din pore nejeye. Te hobor peyede ga oye gurinei. Se age judi hobor pedong, nejedong. Te ekkini tenga moddedi tenga tula tuli guri ora nejelong. Sokko oddegot habi don, habi di dai noi. Pade don. E oddegot habi dine, sokko oddegot habi dine. Anyon mama da, mama loi baba hobor no pan, tara buro manuj, tara no degon, no degon sokko habi donne siben, tara mone gocchon pogey don sokko. Te idu ene seidi sokko age, ei sokko agede siben loi duk penei ei anyen oye ami ikkini neje no parir ar. Tenga ikkini to iye bana iye 15,000 uttonne, sigun do ikko ami hi guribo? Tumi ikkini hamakkai sip purile tumi amare ekkena sajjo goro. Ta nangan, tare jibonan ekkena dan dun. Ta nangan ole Elisa, Elisa Changma, mo nangan ole Sobika. Tar ole bappuyo nei, tar ikkini, tare ikkini sa puribo ikkini, hamakkai sip pule tare dan goro.